Hola a todos, buenos días, buenas tardes o buenas noches. No sé qué hora van a ver este video, pero saludes a todos. Aquí la verdad está lloviendo recio aquí en una parte donde yo vivo en California. Ha caído hasta nieve. Y por esa razón mucha gente se enferma de gripa. Y por eso ahora yo dije voy a traer un video que sí les va a servir mucho porque es una medicina natural muy buena. Eso es lo que tomo siempre que me da gripe y especialmente para la tos. Es un jarabe muy bueno y pues claro, no tiene efectos secundarios porque no tiene nada de químico, todo es natural. Así es que lo primero que vamos es los ingredientes es una cebolla morada. Bueno, de aquí voy a agarrar la mitad porque es muy grande. Y son 5 limones y vamos a ocupar miel. Eso es todo. Eso lo voy a moler aquí en el NutriBullets, esta maquinita que es maravillosa. Y después la voy a guardar en la refri porque sí tiene que estar ahí. Y un par de horas ya después que agarre, que todo se integre el jugo de limón con la cebolla y la miel. Y déjenme decirle, a mucha gente no le gusta la cebolla, pero el limón le mata todo lo fuerte de la cebolla, entonces queda muy bueno. Así es que yo les animo a que, especialmente si son alérgicos a alguna medicina, porque la verdad la cebolla es muy buena, el limón también y la miel. La cebolla tiene muchos, ¿cómo le diré? Beneficios, muchos beneficios, porque cebolla tiene el beneficio de que ayuda mucho cuando las personas tienen asma y también ayuda cuando las personas no pueden dormir, padecen de insomnio, a la pérdida del cabello. Es muchos beneficios que tiene la cebolla morada. Y luego el limón también. El limón ya ves que tiene vitamina C. Yo hago té de limón, de todo, para mí todo con limón. Y la miel también, la miel tiene muchos beneficios también. Y pues es natural. Así que vamos a hacer ese jarabe. Y primero, y como les dije, voy a usar nomás la mitad de esta cebolla. Ya la tengo lavada, todo lo tengo lavado, ¿ves? Así que vamos a cortarle en pedacitos porque pues como la vamos a molar allí, si ustedes no tienen un aparatito como ese, pues lo pueden hacer en la licuadora o lo pueden hacer en picadito como bien finito también, porque pues la cebolla no la vamos a masticar ni nada, nomás es el puro jarabe. Después les voy pues si ustedes lo quieren colar o lo dejarlo así, yo lo dejo así con todo y la cebolla picada porque tiene, o sea, mejor beneficio, ¿verdad? Así es que aquí tengo mi cebolla morada, luego voy a cortar mis limones y ya cuando vamos a exprimirlos en un exprimidor para que no se vaya ninguna semilla, así, y después le vamos a poner la miel, pues yo le pongo que quede un poco dulcita para que no se sienta el sabor ácido del limón. Pero luego de ahí cuando ya esté listo y van a ver cómo, y me gustaría que alguien lo probara y me dijera cómo le fue. Aquí tengo ya mi exprimidor de jugo. Es manual. Me gusta porque pues es pequeñito y me cabe, mi cocina es pequeña y me cabe donde sea. Así que aquí vamos a exprimir el jugo de limón. Y ya cuando otra cosa que quiero decirle, no necesitas de ponerle agua, ¿verdad? Solo el puro jugo de limón es más que suficiente para molerlo ahí. Y la miel se le pone ya al final, ya cuando tengamos todo molido,
Entonces le integramos la miel ahí. Y déjenme decirle que yo eso es lo único que tomo, porque los jarabes me hacen daño, me dan una reacción muy negativa. Y así que esto es lo que aún a mi hijo, que ya ve que a los muchachos no les gusta la cebolla, pero pues le dije, este jarabe es muy bueno. No, pues no, porque cebolla no, pero ya vas a ver, pruébalo. Y sí, él estuvo tomando cuando estuvo muy malo de gripe, así que tiene mucha tos, una tos seca, que ya ve que queda una tos bien seca después de la gripe o después de cuando has tenido COVID. Este es muy bueno porque te ayuda mucho en todo. Así es que acá está el jugo de 5 limones y lo vamos a moler ahorita. Y ahí les presento cómo se ve, cómo se va a ver después. Ok, ya está listo. Ahora lo vamos a echar en un recipiente y le vamos a echar la miel. No me gusta que quede así bien molido, sino que verle así los pedacitos ahí en el frasco. Porque a mí sí me gusta masticar la cebolla, pero si no tienen que hacerlo, solo le echan nomás el puro juguito. ¿Ve? Voy a echarlo en dos recipientes, porque así no me queda muy lleno. Ya con la miel va a quedar muy lleno. Así es que hoy le vamos a poner la miel. Al gusto. Bueno, a mí me gusta bien dulcecito. ¿Ve? Porque, como les repito, como el limón bien ácido, entonces por eso es que mejor me gusta ponerle mucha miel. Y les repito, lo van a poner en los refri a las horas ya va a estar listo, pero ahí tienen que dejarlo guardado para que no se vaya a arruinar o echar a perder. Así que aquí tenemos ya la mejor medicina para la tos. Si alguien está sufriendo de una tos seca y no haya cómo curársela, pruebe esta medicina que les va a ayudar mucho. Así es que así se ve ahorita, pero ya después toda la cebolla se va a ir al fondo y queda puro jarabe encima. Así que lo vamos a probar si le falta mucha miel acá. Pero como les digo, es a su gusto. Si ustedes lo quieren bien dulce, pues pueden ponerle mucha miel. Si no, ese es ya el gusto de cada quien. Así es que espero que esta receta les sea de mucha ayuda a alguien. Y Dios me los bendiga y gracias por ver los videos.